Czemu tylu ateistów je w Czechach? Jedną z takich familiów była familia Skworców. Rozlali krew Korfanciorze w najstarszym sakralnym obiekcie. Śląsk był niepodległym państwem. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam was roztomili ze Bielszowic, sztattajli Śląskiej Rudy, ze której pochodzą moi ojcowie. Prastarzykowie, którzy tu mieszkali, a którzy już nie żyją. Moja starka, która już się stąd wykludziła, i mój ojciec, który tu się narodził i który tu się chował, i jemu chcę szczególnie zadedykować ten tajlik. A ojciec mi powiedział, że Bielszowice to 11 sztattajla Śląskiej Rudy. Tak to ponumerowano, kiedy pokuplowano wszystkie tajle i zmajstrowano nowe miasto Śląsko-Ruda. Ale to nie ma ostatni tajlik ze Śląskiej Rudy, bo jeszcze Halemba, Kochlowice i Bykowina. A to jest 5. tajlik z tego miasta, Łońskiego Tydnia, że godał o Wirku, a wszystkie poprzednie tajliki możecie zobaczyć na YouTubie. I abonirujcie mój kanał, filujcie też Facebooka, Instagrama, co byście byli na bieżąco. Kliknijcie dzwoneczek, bo co tydzień o 6 na wieczór coś nowego. A nie przyjechałem chrobokiem dzisiaj, bo szpetno pogoda, mimo tego, że mamy jar, mamy kwiecień, wielgo sobota, jutro wielgonoc, bo mamy 3 stopnie i deszcz, a tam mamy takie cienkie kółka, jeszcze letnie, zerowo strefa zgniotu, niebezpieczne warunki pogodowe, ale za to mamy inkszego chroboka, bo są my na ulicy Chroboka, Maksymiliana Chroboka, który był między innymi dyrektorem tej gruby Bielszowice w latach 70., a mieszkał tutaj we Śląskiej Rudy, pochowany jest w Łożegowie. Bielszowice pierwszy raz są wspominane w 1472 roku. Do 1951 roku miejscowość jest osobną gminą. Potem przyłączono te place do miasta Nowy Bytom, to je do Fryncyty, a nie skorzy w 1959 roku do nowego miasta Śląsko-Ruda. Bielszowice mają dzisiaj 9,5 tysiąca pomieszkańców i leżą kole 15 km od Katowic. Bielszowice to dzisiaj industrialny plac i tak było pierwej, bo pierwszy werk industrialny Kuźnica Żeloza powstał na przełomie XVII i XVIII stulecia i fungował na zachód od wsie nad Kochlówką. Potem w 1805 roku powstała Deutsche Hütte, która dała zaczątek kolonii Pnioki, która jest przy dzisiejszym Lazarycie we Bielszowicach na granicy ze Schwarzwaldem, ze Czarnym Lasem, i Pnioki to chyba dzisiaj już jest genau Czarny Las. Jak wiemy, Czarny Las wyodrębniono no i nie skorzej ze wszystkich tajlów, ze tajli Bielszowic, Wirku i Fryncyty. To poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale myślę, że Pnioki to dzisiaj jest administracyjnie Czarny Las. Mono kiedyś to były Bielszowice. Są my na hołdzie, a za nami piękny landschaft na Bielszowsko-Gruba, na której robił mój praopa Heinrich. Ale nie była to pierwsza gruba w Bielszowicach, bo pierwsza fedrowała od 1787 do 1870 ze pauzami, a założył ja baron Wilczek. Historia dzisiejszej bielszowskiej gruby napoczyna się w 1891 roku, kiedy to państwo pruskie nabyło dobra rycerskie Bielszowice, zakupiło. To było Bielszowice od wtedy były państwowym placem, a w 1891 roku, 20 lat od pokuplowania się landów niemieckich, czyli od zjednoczenia Niemiec, te place były niemieckie już od 1742 roku.
Toż niech nikt nie godo, że Śląsk był pod zaborami, jak pierwszy zabór polski miał miejsce w 1772 roku, a Śląska już dawno nie było. Toż Śląsk rozbierał Polska ze dwóch państw, ze Prusów i ze Austrii, bo w Austrii zostały dali Śląsk Cieszyński i Śląsk Łopawski, a przed 1742 roku całki Śląsk był tajlą monarchię Habsburgów. I taki rys historyczny, co by my wiedzieli, czemu tu ta niemiecko erbowizna je i czemu niemieckie miana. I w 1896 roku zaczynają budować ta gruba, kończą w 1904 roku, otwierają, a zamianowują ją Rheinbabenschachte. W 1922 roku, kiedy te place do Polski się dostają, zmienią miano na gruba Bielszowice. W 1942 roku, kiedy te place zaś były przy Niemcach, przy II wojnie światowej, tutaj po raz ostatni na Górnym Śląsku zainstalowano maszyna parowo, wyciągowa maszyna parowo. A w 2016 roku pokuplowano wszystkie gruby, które zostały na placach dzisiejszego miasta Śląsko-Ruda i zmajstrowano jedna gruba, która się mianuje Ruda. KWK Ruda, dzisiaj pod polskim rozkierunkiem kopalnia węgla kamiennego Ruda. I mamy taki szrajbunek na szachcie, na tych dwóch szachtach. Ja się naliczył 4 szachtów, dwie takiej nowszej konstrukcji, a dwa szachty starszej. Ta gruba je richtig srogo, że się zdziwił za bajtla, że nie dawał, że pozór, że ona je tako srogo. A trzeba dać pozór też na cechaus, za zabytkowy cechaus, który jest richtig piękny i który wieńczy hełm pruski. Mamy gruby, mamy werki, no to muszą być i familoki, i kolonie robotnicze. A są my na granicy Bielszowic i Zobrzo. Tutaj kaj była, bo już chyba nie wszystko się ostało z tego co widzę, kolanio. W 1801 roku pruski fiskus wykupił place Bielszowic przy granicy ze Zobrzem, co by zamieszkali tu grubiorze, ale nie ze tej gruby Bielszowice okreże godą, ino ze gruby we Zobrzu. Królowo Luiza, dzisiaj Muzeum Grubskie. Tutaj warto się jeszcze wspomnieć, że w 1922 roku była granica, aż do 1939 roku. No jak Śląsk został potajlowany pomiędzy Niemcy a Polska, to Zobrze zostały po niemieckiej zajcie, a Bielszowice i wszystkie place Śląskiej Rudy dostały się do Polski. Sumy na ulicy księdza Józefa Niedzielę, a na tej ulicy mamy 6 pięknych, odrestaurowanych familoków, które zostały tu wybudowane koło 1905 roku dla grubiorzy gruby Rheinbabenschachte, czyli dzisiaj Bielszowice. I w jednym z takich familoków mieszkali moi prastarzykowie Terezie und Heinrich. Ja potem się wykludzili na Roboka, ale tutaj był zaczątek jej historii. Tutaj mój ojciec się też chował, on wspominał o tym, ale genau nie wiem, kiedy jest to familok. Muszę tu ze ojcem przyjechać i jeszcze tak bardziej familijnie spenetrować te Bielszowice. Trochę się zrobiło cieplej, wyszła Klara, troszkę blinduje, teraz za chmurami, ale blindowała. A my są przy budynkach dla uchodźców. 8 takich budynków, które powstały w latach 20. XX stulecia. Jakich uchodźców? No, tych
Ślązoków, którzy deklarowali się jako Poloki, którzy walczyli o Polskę w tak zwanych powstaniach i którzy zostali po podziale Górnego Śląska po zajcie niemieckim. Pokazywał, że tu kąsek dali je Zobrze, dali też Bytom. No i co by oni nie mieszkali we Niemcach, których nie chcieli mieszkać, to wybudowano do nich takie chałupy dosyć srogie, a to nie ino tu, bo Żech pokazywał też we Wirku. A jedną ze takich familiów była familia Skworców. Ja, ojciec dzisiejszego arcybiskupa katowskiego, rzymskokatolickiego Wiktora Skworca był fez za Polską, był zażartym Polokiem i tutaj ze familią się przekludził i tutaj już po wojnie, chyba w 1948 roku, narodził się Wiktor Skworc, arcybiskup, metropolita katowski Kościoła rzymskokatolickiego. A Skworc to jest wielki kościelny polonizator Śląska i już wiecie czemu. No bo we familii go tak wychowano, a Skworc to nie ino polonizator. No, Panteon Górnośląski wiemy, jak z miastem Katowice, fest propagandowy Panteon Górnośląski kaj tych śląskich bohaterów brakuje. Ale druga sprawa, Skworc jest zamieszany ukrywanie księdza pedofila, kiedy był jeszcze biskupem tarnowskim. Sprawa wyszła na jaw po chyba parunastu latach. No, Skworc się przyznał, ale jakiejś wielkiej kary za to, sztrofy nie poniósł i dali je biskupem, arcybiskupem katowskim Kościoła rzymskokatolickiego. Część budynków jest odrestaurowanych, część jeszcze nie. Na frontach mamy płaskorzeźby, które przedstawiają wędrowców, a ze zadku z ogródki, no i chlewiki, zabudowania gospodarcze coraz rzadziej je możemy oglądać, bo za komuny były one bulone. A czemu w ogóle ten Śląsk w 1922 roku tak potajlowano i czemu tu były takie podziały? No, po przegranej od Niemców wojny w 1918 roku powstało Polska Śląsk jako plac sporny. Miał się tu odbyć plebiscyt, który w 1921 roku się odbył. Niemcy wygrywają z Polską 60-40. W 1921 roku wybuchło tak zwane powstanie śląskie, trzecie powstanie śląskie, pierwsze, drugie, to tak były takie krwawe strajki w 1919 i 20 roku. 1921 rok, wojna polsko-niemiecko pełną parą. Z 2 na 3 maja korfanciorze wywołują wojnę. I kim byli te korfanciorze? To były Ślązoki, które nagle poczuły się Polokami. A stało się to od Korfantego i od agitatorów ze Wielkopolski, którzy w jednym państwie byli ze Ślązokami, a powiedzieli, no godocie, podobnie co my, będziemy walczyć o polską sprawę. A te tak zwane powstańce śląskie, no to w większości były Poloki z Polski, z Małopolski, z Rusie, z Lwowa też, z Krakowa, z Kielc. Ponoć autochtonicznych Ślązoków było ino poranoście procent. No i oni zostali tak zmanipulowani trochę. Powiedziano im, no dostaniecie pole, dostaniecie krowa, jak będziecie za na ta Polska welować, dostaniecie lepszą płaca na grubach. No, ale jednak ludzie zdecydowali, że chcą zostać przy Niemcach w większości. To się korfanciorzom nie spodobało, ale też przede wszystkim Polokom, bo była ta polska organizacja wojskowo, która miała swoja siedziba w Sosnowcu i tam szykowano ta wojna. Broń szła od Poloków
No i zaczęło się i skończyło się dopiero rozejmem 5 maja na Annabergu. I tak potajlowali ten Śląsk, a ze niemieckiej Seite bronił Śląska Selbstschutz Oberschlesien. Tak do dzisiaj mentalnie śląskie potajlowane. Niekiedy tak większość Ślązoków to tak naprawdę chciało Freistaat Oberschlesien, wolnego Górnego Śląska, wolnego państwa, ale takiej opcji we plebiscycie nie było, bo Francuzy były przeciwne, Poloki były przeciwne, Niemcy były przeciwne. Stoi na to popor Wielkobrytanii, ale to było za mało. No i tak potajlowali ten Śląsk, tak rozlali krew Korfanciorze. Korfanty dzisiaj uważany za bohatera narodowego, ale trzeba pamiętać, że on rozlał krew i on tak naprawdę najwięcej zyskał na tym, że ta tajla śląska dołączona została do Polski. Potem i tak sanacyjny rozkierunek go wykończył. No i część tych powstańców żałowało, że ta Polska się biło. Kole domów dla uchodźców mamy grażynek na ulicy Kasprowicza, który został wybudowany dla urzędników tutaj, którzy na Śląsk się skludzali ze Małopolski za wojewody grażyńskiego, który po przewrocie majowym w 1926 roku, pamiętamy, Piłsudski Sanacyjo przejął rozkierowanie w autonomicznym województwie śląskim i za tej autonomii tak naprawdę, która fungowała od 1922 roku, ale która już przyobiecano była od 1920 roku, od tego 1926 powstała ino autonomio gospodarczo. No bo Grażyński, wojewoda Grażyński pochodzący spod Wieliczki, ze wsie Gdów, ze Małopolski, fest polonizował Górny Śląsk. To był wielki polonizator Górnego Śląska. I od tamtego czasu Ślązoki podle niego, no i Ślązoki tak już się to włożyli do łepów, były dobre ino do gruby, do huty, do roboty fizycznej, a za rektora, do amta, no to nie, to Ślązok nie. To kogoś z Polski trzeba, bo Ślązok niepewny element, no go dano, że Ślązok nie poradzi dobrze go dać po polsku bez to. Sumy przy bielszowskim kościele parafialnym Marii Magdaleny z 1883 roku. W latach 20. XX stulecia został on powiększony. Po wojnie z kuli rabunkowej eksploatacji węgla chciano zbulić ten kościół i postawić nowy z kuli szkód grubskich, ale polski komunistyczny rozkierunek by się na to nie zgodził, co by we latach stalinowskich postawić nowy kościół. Toż we 40., 50., a nie skorzy jeszcze we 70. latach durś remontowano ten kościół. Nawet na rok go zawarto i msze nabożeństwa odprawiano w restauracji Weszka. Dzisiaj wraca się do jego pierwotnej kląpy i turmowi przywrócono pierwotno kląpa, a jest to wszystko sznit neogotycki. Nie ma to pierwszy kościół we Bielszowicach, bo pierwszy wybudowano tu już w 1440 roku, a był drzewiany. Drugi w 1613 roku też był drzewiany, a na początku był luterański. A kościół nosił miano Wszystkich Świętych. Pamiętacie, jak we drugim tajliku, że godoło Friedenshütte? Edward Meyer. To dyrektor Friedenshütte, który zmodernizował zakład, że był on przodującym na Górnym Śląsku dzięki niemu. I w 1900 roku robotniki, hutniki wystawiły mu dynkmal, który stał przed Friedenshütte.
ten Dynkmal zlikwidowano. Ostał się ino taki cokół, na którym dzisiaj jest Engel. Przeniesiono go tutaj do Bielszowic, a Meyer umrzył we Friedenshütte. Szkoda, że o takich personach się nie pamięta na Śląsku. Teraz chcę wam pokazać taką bardziej sielsko tajla Bielszowic. Domki fińskie, które powstały w latach 50. XX stulecia. Czym są domki fińskie? No drzewiane, skludzane głównie ze Finlandii w ramach wymiany za koks i węgiel. Miały styknąć na 20-30 lat, zaspokoić głód mieszkaniowy, ale niektóre stoją do dzisiaj, tak jak beispiel w Bielszowicach. A za drugiej zajty mamy już takie, mamy stromy, mamy łąki. Są my przy najstarszym sakralnym obiekcie na placach Śląskiej Rudy, a znajduje on się w Bielszowicach na ulicy Kokota. To jest kapliczka szwedzka, która powstała na początku XVII stulecia i są dwie wersje, czemu ona powstała. Pierwsza z kuli reformacyjne, te place były wanielickie. Pamiętamy, Marcin Luther 1517 rok ogłaszał 95 tez reformacyjnych w kościele zachodnim i powstawał nieskorzy kościół wanielicki. Konfesję augsburski, potem też inksza, ale tu konfesja augsbursko dominowała. Potem pokój we Augsburgu 1555 rok, cuius regio eius religio, no i tu mamy luterskie place. Katoliki najprawdopodobniej do kościoła, który my widzieli, który wtedy był drzewiany, Wszystkich Świętych, wrócili w 1673 roku. Do tego czasu nie mieli swojego kościoła we Bielszowicach i to miała być namiastka tego kościoła, kaj mieli żykać. Drugą wersją to wojna 30-letnia w 1618 do 1648 roku, która odbywała się głównie na placach Świętego Cesarstwa Rzymskiego Narodu Niemieckiego, którego Śląsk był tajlą. Święte Cesarstwo Rzymskie to była taka jakby Unia Europejska, poraset rozmaitych landów, księstw, królestw, biskupstw, niezależnych miast było skuplowanych w tym cesarstwie. No i Śląsk jako tajla korony świętego Wacława, ale nie tajla czesko, bo korona świętego Wacława łączyła 4 państwa: Królestwo Czeskie, Księstwo Śląskie, Marchia Łużycko i Margrabia Morawsko. I wszystkie te 4 byty były nieprzeleżyte. Śląsk oddał hołd lenny, Ślązoki śląskie, Leski Roki oddały hołd lenny królowi czeskiemu we XIV stuleciu. Ja miałem możliwość, żeby polskiemu królowi oddać hołd lenny. O co chodziło z tym hołdem lennym? O pomoc wojskową. Kiedy tu były jakieś działania zbrojne na Śląsku, to król czeski zobowiązał się wysłać swoje wojsko. Wcześniej, od 1194 roku do tego XIV stulecia, Śląsk za nikim nie był pokuplowany. Był nieprzeleżyty, jeszcze raz powtórzę, od 1194 do 1627 to tak de facto, a do 1815 roku de jure prawnie Śląsk był nieprzeleżyty. Bo niektórzy mi zarzucają, że Śląsk nigdy nie był niepodległym państwem. To teraz właśnie powiem po polsku. Śląsk był niepodległym państwem w tych latach. Trwał spór między śląskimi historykami Lubosem a Jarczyńskim, jak to było po tym 1627 roku, kiedy wojna 30-letnia tutaj była. No, ale obaj się muszą zgodzić, że największa zwola była przed 1627 roku. Nie będziemy tu rozwijać całkiego sporu, jak to było po tym 1627 roku, ale ja na dowód dom Śląsk był i będzie
Egal kaj, pod jakim teraz kierunkiem? Śląsko Fana. Śląsko Fana. Wrócimy do wojny 30-letniej. Ślązoki pomogły Czechom, bo jak się ta wojna zaczęła? No, Czesi wyciepli bez łokno popleczników kajzerowskich, a królem w Pradze był Ferdynand Habsburg, który chciał z wola religijną zlikwidować. No i zaczęła się wojna pomiędzy protestantami a katolikami i rozrosła się na całą Europa, bo niektóre kraje były sprzymierzone ze katolikami, a niektóre ze wanilikami. No i skończyła się tolerancja religijna tutaj na Śląsku. W 1620 roku tak naprawdę państwowość czeska została zlikwidowana od Habsburgów, a w wyniku tej wojny 70% mieszkańców Królestwa Czeskiego zostało wybitych. 70% to jest fest dużo. Na Śląsku wiele 30%. Śląsk jako tako zachował ta nieprzynależność. Czemu? No bo wycofał się ze tej pomocy Czechom, dogodał się ze Ferdynandem, no i dali boł, ale w to potem najwięcej zyskał. Teraz kto wyszedł obronną ręką ze tych poru sedlot niebytności? No właśnie Czechy, bo mają swoją państwowość teroski, a Śląsk swojej państwowości nie ma. Mimo to, że czeska kultura była germanizowana fest i szlachta no prawie zlikwidowano, to Czesi teroski wyszli obronną ręką, a śląskie tajlą Czeskiej Republiki, no i Rzeczpospolitej Polskiej, jedna wieś Dolnego Śląska w Niemcach. I teroski mamy jeszcze odpowiedź na zagadkę. Czemu tylu ateistów jest w Czechach? No, to jest pokłosie tej wojny 30-letniej, kiedy duchowe potomkowie Husa mierzyły się, można powiedzieć, jakoś z obcym kierunkiem, który chciał im, no to był ich król, ale chciał im narzucić katolicyzm. Ja? I potem zabrał im państwowość. I oni to wiążą właśnie ten katolicyzm jako z czymś najgorszym, z zabraniem państwowości, no i narzuceniem praw. Bez to, taka jest historia, bez to w Czechach jest tylu ateistów. I właśnie głównie tam, w Czechach, bo Republika Czeska dzisiaj składa się ze trzech tajlów: Czechów, Moraw i Śląska. To na Morawach i na Śląsku to jeszcze jako tako, ale w Czechach, czyli zachodnio Tajla, Praga, okolice, tam jest najwięcej też ateistów. Widzimy teroski park Strzelnica. Na tym placu był kiedyś kamieniołom. Na przełomie XIX i XX stulecia na potrzeby gruby uruchomiono tutaj piaskownia. Eksploatacja piasku zakończyła się w latach 20. XX stulecia. Na tym placu zarząd Bielszowskiego Związku Powstańców Śląskich zmajstrował strzelnica, a w 1930 wybudował swoją siedzibę. Przed II wojną chciano wybudować tutaj basen, amfiteatr i sportplace. Zrealizowano to jednakoż w latach 60. XX stulecia. Powstały basen, lodowisko, tor słoneczkowy oraz wyciąg dla skijorzy. Większość z tych rzeczy nie przetrwała. W 2002 odnowiono amfiteatr. W 2014 zmajstrowano plac zabaw, siłownia oraz tor dla kołów BMX. A w 2017 na placu basenu wybudowano sportplac. Są my przy Muzeum PRL-u, niestety jeszcze zawarte. Psy szczekają, fest, 4 psy, tam dwa. Mam nadzieję, że nie hipną bez płot i mnie nie zamordują. W 2010 powstało to muzeum, 30 kwietnia zaś będzie odewrzone. Byłech tu pora lodozatku, ciekawe ekspozycje, jak izba wyglądała za czasów PRL-u, gabinet pierwszego sekretarza, zabytkowe auta, i to nie ino z PRL-u, ale z całego bloku wschodniego. Tu jakieś do remontu, tam widać autobus, Fiaty i Maluch, ale to są takie do remontu, tam były odremontowane
fajniste. Byłem tu też na zlocie, jeszcze że nawet nie miał auta, ale zobaczyć stare auta, to już Rostomajty były też zachodnie. A muzeum powstało na placach folwarku, von Balestremów. Ja, tu kiedyś był folwark. No i to mamy Bielszowice. Folwark mianował się Noworuda, ale zobaczcie, tu odremontowano to wszystko tam, ale tak sielsko, pra? Bielszowice, tam mieliśmy Gruba, już jak pokazywał domki fińskie, to już trochę bardziej tak wiejsko, a tutaj, no folwark, folwark. Tu mamy łąki, tam mamy słoma pod deką. No i pola, i co? Mono tu będzie jakieś łobiele? Nie wiem, ale zobaczcie, jakie kontrasty. Tam Gruba, no widać tam jakaś majaczy, a tutaj przestrzeń, folwark i dwa płuca tego Górnego Śląska. Zielone tutaj, a tam czarne. Przaja temu Śląskowi naprawdę. Tutaj, kaj my zaczynali, tutaj będziemy też kończyć. Ulica Roboka. Wspomnienia za Bajtla, kaj mieszkała babka, prababka, kaj do niej się przyjeżdżało i sentymentalnie wspominam, jak jej zięć Reinhold, czyli mój upa, parkował tutaj białą, idealną zastawą 1100p za lat 70. Już po ranoście lot do Zatku była to srogo atrakcyjo. Szkoda, że sprzedał. Jeszcze, że nie miał prawa jazdy. Niestety. A po drugiej zajcie Gruba. Jakżech patrzył tutaj, to żech miał Gruba. Gruba i słychać, że funguje, że fedruje. Rostomili nie pokazał, że wszystkiego nie pousprawialiśmy się o wszystkim, ale jo coś dlosia odkrył i dla was, że coś odkrył. Myślę, żeście są radzi z tego tajlika. Joje, teraz troszkę lepsza pogoda się zrobiła i więcej energii ja zeklaruję energią. Za tydzień Halimba, za 2 tygodnie Kochlowice i Bykowina. Jadymy durś, czymcie się.